Hello, nan sun ṭha cio maw? Keimah hi Laipa ka si, nan zaten cibai ka lo buk hai. Cule tu sun ahcun tunaite thuthang kan theihmi Chinnet ih a phuansuahmi cu thuphan a si tiin a rak ti ih, Zofa Journal in thu a phunphun in a YouTube ah hin a run suah ciamco ih, cun hivek thungai a si lo, fake men a si a ti ih, hivek voice tla cu mah le mah khal phone in record theihmi a si ko si. Thuhman diktak a si ahcun ziangah so an hmel tla a lang lo, ziangah so an hmin tla a nga an tarlang ngam lo, tiin ṭan a lak ih cucu tuah thu hranhran in thu dangdang in a run phorh suak ciamco ih, kan mizan ih a run post mi ah mi a kommi pawl tla a sangsang tein a rak phone cia thluh le a rak sim cia thluh ha maw si ding. Mizan tini zan fangte mei lawng hrawng ih phuanmi a si ih mizan rori ah hitiin an zate in komkhawm thei dingin ziangtin ha a rak fuihporh. Cun himi sim dingah hin paisa a thap a si pei maw? Cu lo sehla, paisa tham lo sehla, hitin an panga in tonkhawm ding hi cu ruah ding tla a um zet. Thu dik lo tiin mipi in kan khaikhin thei mai dingah ka zum ih, cule an kaihmi lamzin, khami khuathlir ih lamzin an kham ni pawl hi an panga tein an relmi kan run zoh a si le cu ni 11 ihsin ni 15 karlak te lawng a si. Cumi ah hite panga hi ziangtiin an kai ih, cule ziangti ih hite panga kherkher an si timi hi annih in a va theihnak san timi tla hi ruah ding tampi um zet. Cumi pawl ih an simmi pawl, hi pawl in thungai te nan sim pei maw ti cu keimah in dan ka lo khiah lo nain, keimah in thuphan nan rel timi keimah in ka lo ti a si lo. Asinain nan relmi tete kan vun ngai tikah cun nan ṭong ding tla kha nan video kan lo zoh tikah hawlcop, ziang ka ti ding, tlacop ka ring ti vek hrawng in maw, khavek ṭong hrawng khi nan bang men ih thupi ngaingai a ṭongtu pa cun a hmel umdan khalin a serious timi hi minung kan hmuh le kan zoh khalin, minung ih thungai a simi cu kan serious le kan serious lo timi khi mipi in kan lo theithiam mai si. Curuangah mi pakhat a thinheng taktak le mi pakhat a lungawi lo taktak ah a si ahcun, thusuttu pa ih a sut hlan hmanin a ṭong dingmi hi cu auto in a rak ra cia timi a si. Asinain tui nan interview ti vek hrawng ih kan lo zoh tikah cun nan ṭong ding hi nan hawlcop hrawng a bang tiin ka ruat ih cucu keimah ih hmuh dan sisehla ti. Asinain ni 15 le ni 11 karlak sung te ih ah nanmah panga kherkher hi an lo kai ti teh ziangtin an lo thei timi tla hi ka mang hi a bang zet. Cumi ih a simtu pawl an hmin ṭha tein rak cing uh, an khuapi, an rualpi, an mi theih nan si pang a si ahcun ṭha tein rak sim uh. Himi hi na tuahmi hi thuphan maw thungai ha a si. Hihi mipi hrangah thil poi zet a thleng thei timi hi nan thei maw timi talin teh nan rak sim thei pei maw? An hmin tla fiang tein ka run rel ding. Cun an hmin pawl rak hmin sin uhla an hmel a hmutu le a thei fiangtu nan um a si le ṭha tein rak sut hlam uh. Cun a theitu nan um a si le himi Laipa page timi ah Messenger in ca in run kuat thei timi te tla kha ka run lo sim thei duh. Cumi ih an mi kommi pawl an hmin ka run sal ding. Lalpanmawia Conghoi, cun Ramtea Conghoi, Malsawm Enga Thingcang, cun Lalni Enga Conghoi, cun Rihchuangpuia Rihkhuami a si. Hite panga hi a theitu nan rak um a si le ṭha tein rualpi tivek nan um a si le ṭha tein rak sut hlam uhla thudik a si le thudik a si lo khalah inbox ah ca in run kuat thei ringring timi te tla ka run lo sim duh. Ziangahtile annih in tu Zofa Journal in Chinnet ih a simmi thungai a si timi fiang tein kan thei ruangah cucu mah le mah hminsiat phangin tu ah hin mizan tini zan mei an phuanmi cu mizan ah hin nasa takin mi a kom i cuang pawl teh annih pawl an si, annih pawl hi timi hi ziangtin a thei i ziangtiin hitiin hmunkhat ah komkhawm dingin a ko thei timi tla hi poisa a pek maw si? Cun poisa pek lo sehla hiti mei an kom awk ding hi a zum um lo tiah ka ruat. Ziangahtile hihi poisa pek lo cun tulai ah kan ram a ṭhat lo thawn zohman in thuthang a latu siseh, thuthang a phuangtu siseh, zohman in an hmin an phuang ngam lo. Curuangah atu hi a tuahmi hi Chinnet eltainak i a tuahmi a si timi hi mipi zaten kan thei fiang dingah tla ka zum. Curuangah hi thil kan tuahmi hin kan parah ziang a thleng thei timi le tui minung panga pawl a theitu nan um a si le inbox ah ca in run kuat thei. Ziang ruangah hi thil thuhmaan lo le thudik a va si hmanah ziangtiin tongha an si, fiangfai tak le cipciar takin, serious takin an run rel ding hi kan beisei. Curuangah thil kan tuahmi parah hin mipi hrangah thil ṭha a si maw, cun mipi hrangah buaitertu ha a si timi kan zoh thiam a ṭul. Ziangahtile Zofa Channel i a mizia, cun a thusimmi pawl tam sawn kan hmuh tikah le a mi kommi pawl kan zoh, kan thlir rero a si le a mi kommi sin thokin anmah Hualngo ṭannak lawnglawng in an rel. Cun an Mizo history ihsin kan vun zoh tik khalah siseh, thuhmaan le thudik a simi rori tla pom thei loin tuah hin Hualngo pawl cun nasa takin an ṭang. Ram neih duh le ram civil, ram neih duhnak an neih ruangih tu i hiti vek i tuah rero an si timi tla khi mipi in kan theih a ṭul zet. Curuangah rualpi duhdawtmi nu le pa, u le nau kan zaten fimkhur zet ten kan um ding a poimawh zet. Hi thu kam khat pakhat na ṭongkam na sual ruangah mipi ah parah buainak ziangkim hi a thleng thei, miphun pakhat le pakhat huat awknak a thleng thei timi kan theih a ṭul. Tu i minung panga an kommi Lalpanmawi siseh, cun Ramte siseh, Malsawm khal siseh, cun Lalni Eng khal siseh, Rihchuangpui khalah siseh, hihi nan panga ṭha tein rak ruat uh. Hihi nan ṭong ngamnak san le hi nan thil ti ngamnak san hi tu ah Rih Ṭiau ah nan feh leh caan a um ding, cun khuathlir hi nan kan leh tikcu a um ding. Cutikah nan hma khua a pit leh tla a si men thei. Ziangruangah hi duty, khuathlir kiang i duty pawl in an lo theih tikah ziangruangah thuphan na rel timi tiang tla hi thuphan rel nan si ahcun cucu nanmai par lala a rung tla leh ding. Curuangah hihi thuphan nan rel maw, thudik nan rel ha, kei in ka thei lo nain, asinain nan ton dingmi le nan hmalam cu nanmai ṭongkam in a rung suak ding timi te tla kha ralrinnak ka lo pek cia. Curuangah Zofa Channel ihsin thokin a kommi mipi rengreng khal in taman minung men nan si khalah ralring tein thuphan sim hram hlah uh, thudik te in sim uh, in theihter uh, cutin a si, khatin a si timi te ṭongkam fengfai le felfai le a ṭhat lonak ah serious takin le thupi takin fiang tein in run sim hram uh timi te tla tuah ka run lo theihter a si. Curuangah ralring tein kan tlangleng ding, ralring tein kan ṭongkam kan fimkhur ding. Paisa ngah duh men i Kawl pawl i dalan dalan an ti vekmi hrawng na si ahcun na hrangah na nunnak hi hmakhat lo te men a si. Tu dinhmun ah na thi pang a si khal le arte thih men a si timi te tla kha kan theih fiang a ṭul. Ziangah cozah ṭha kan nei lo, cozah ṭha um hrih lo ruangah kan thi a si pang khal le kan maimawh, kan ṭongkam a ṭhat lo ruangah a tuar a si timi na parah a thlen lonak dingah duhsaknak te ka lo hlan. Tampi ka lungawi. Sun ṭha.